au 36-2014, lesquels comprennent le bilan, le compte de produits et de charges relatifs à la période considérée. Ces états financiers, qui font ressortir un montant de capitaux propres de 2 223 000, dont une perte nette de l'exercice de 1 312 000, sont la responsabilité des organes de gestion de l'association. Notre responsabilité consiste à émettre une opinion sur ces états financiers sur la base de notre audit. La politique adoptée par l'association est de présenter les états ci-joints sur la base des recettes et des dépenses. Selon cette méthode, les recettes et les dépenses sont comptabilisées lorsqu'elles sont encaissées ou décaissées, et non lorsque la créance ou les dettes correspondantes sont acquises ou non. Nous avons effectué notre audit selon les normes de la profession. Ces normes requièrent qu'un tel audit soit planifié et exécuté de manière à obtenir une assurance raisonnable que les états financiers ne comprennent pas d'anomalies significatives. Un audit comprend également l'examen sur la base des sondages, des documents justifiant les montants et informations contenus dans les états financiers. Un audit comprend également une appréciation des principes comptables utilisés, des estimations significatives faites par la direction générale, ainsi que la présentation générale des comptes. Nous estimons que notre audit fournit un fondement raisonnable de notre opinion. La partie تقدم la mission du commissaire au compte. من خلال الملاحظات نعطيها لكم بالدارجه، غندرجها للملاحظات ديالنا. الملاحظات ديالنا عندنا 5 نقاط. اولا الرساميل. الرساميل هي اللي كتمثل لي كابيتو ديال راس مال ديال الجمعيه ديال النادي. هذا الرساميل طلعت 1,248,000 درهم مقابل لوطوكار اللي عطاتو الجامعه، لانه ولا ملك ديال النادي. المقابل ديالو كيولي راس مال ديال النادي. كاين عندنا واحد البوست ديال سلفات. في الحقيقه هذا هو الحساب الجاري ديال الرئيس. هذا الحساب الجاري فيه 954,000 درهم، هما لو نت دي زافونس يعني ديال الرئيس. هاد البوست الى ايتي موفمونتي، يعني عرف واحد الدوران ديال 1,500,000 درهم دفعات ومن واسترجاع. دونك تيبقى النادي مدين للرئيس 954,000 درهم. من ناحيه الباتريمون، يعني الاملاك ديال النادي، قبل ما كانش كتبان الاملاك ديال النادي. دابا بداو يبينوها. كاين دابا بعدا الكار اللي خداتو من عند الجامعه، واللي القيمه ديالو 1,248,000 درهم. وكاين الملعب. هذا الملعب خدا عليه النادي واحد لا دوطاسيون ديال 1,206,000. هاد 1,206,000 صرفت منه 785,000. منها واحد 667,000 بقات في الملك ديال النادي، و 118,000 تحسبات في لونتروتيان، في الصيانه. دونك في الراي ديالنا هاد المصاري كلها ديال التيران كانت ما تدوش في الصيانه، تبقى كلها في كملك، لان هي كل المصروف ديالها كله داخل التيران. من ناحيه الموارد البشريه، المصاريف تتفوق 700 مليون، 6 مليون درهم ديال الموارد البشريه. هاد 6 مليون كتخضع نورمالمون، يعني خاصها تخضع للسي ان اس اس
واللياف سور سالير والضرائب على الاجور. هاد التصريحات ما موجوداش. اذا تيبقى لنا لي في واحد خطر ديال واحد مراجعه ديال الضريبه ديال السي ان اس اس اللي ياخذوها بعين الاعتبار. تبقى ديما خطر على النادي. ومن ناحيه ديال لا كونكلوزيون ديالنا اللي تنقولوا هي في راينا الاكسبسيون دي بوان 4 هو اللي تيخص الاجور، لان مازال تابعوا مصاريف اخرى. À notre avis, à l'exception du point 4 ci-dessus concernant les salaires, les états financiers pour la période considérée au 36-2014 donnent, dans tout leur aspect significatif, une image fidèle et sincère des flux de trésorerie de l'association Ittihad Zmouli Khmisset pour l'exercice clos à cette date, conformément aux principes comptables admis au droit, ainsi qu'à ceux décrits dans les états financiers. دونك من الناحيه ديالنا تنصادقوا على الحسابات الا تحفظ على الموارد البشريه. وشكرا. شكرا السي الحاج عمر. هي توضيح فيما يتعلق